یہ معاشرت کا حکم ہے، رہن سہن کا، کہ اپنے معاشرت میں اچھا گمان رکھو. مولانا جیسا فرماتے تھے کہ اگر مسلمانوں میں اچھے گمان کا رخ پڑ جائے تو اللہ کی عطایا اور مدد کے دہانے کھل جائیں آپس کے حسن کی وجہ سے. تو یہ کام ہے. دعوت کے محاسن میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اللہ سے بھی اچھا گمان ہو، ساتھیوں سے بھی اچھا گمان ہو، اور کسی حالت سے متاثر نہ ہو. اللہ تعالیٰ حالات بدلنے والے ہیں. جیسے رات سے دن کرتے ہیں، دن سے رات کرتے ہیں، چھوٹی رات اور بڑے دن، پھر چھوٹے دن بڑے، یہ کون کرتا ہے؟ ایسے ہی اگر حالات ناساز نہ رہیں تو اللہ حالات بدلے گا. اللہ سے بھی اچھا گمان رکھے تو انشاءاللہ پھر کام کی رکاوٹیں کم ہو جائے گی اور کام کے لیے راستے کھلیں گے. My dear brothers, this work of dawah, this effort of deen does not require physical things, that we need to have things. We need to have wealth of this world. That is not a primary requisite of this work. This work, my dear brothers, needs salahiyat. In other words, we need the abilities and the strengths of Nabi sallallahu alaihi wasallam. But Nabi sallallahu alaihi wasallam saw a certain quality in him. He saw a certain ability in him that Nabi sallallahu alaihi wasallam wanted. And my dear brothers, that's why Nabi sallallahu remarked once about Khalid radiallahu anhu, that what an intelligent man, what a person with a great means of perceiving and understanding. But he is not, with us. Then, my dear brothers, that reached the ears of Khalid radiallahu anhu, the salahiyat of every person. So for this, to be able to use the salahiyat and the ability of every person, we must have good thoughts about each other. We must only think good about the next person. Only if we're going to use good about them, if we're going to think good about our sathis, good about the next person, now we will be able to take work from the next person. We will be able to use the abilities of the next person. But what does shaitan do, my dear brothers? He put evil thoughts about each other. Bad thoughts and evil thoughts about each other. So how can we take work from each other? How can we do work together if we have the bad thoughts? So shaitan put these bad thoughts into this. And that is where the issue starts. That is where the problem starts. My dear brothers, it is mentioned that without a dalil and a proof, there's no proof needed to have good thoughts about someone. There's no proof needed. But my dear brothers, there is proof needed that if we have a bad thought about someone, if someone did or said something, you must in Sharia, you must have a proof for that. This is the command of our deen, our mu'ashara, our social living. This is the command of that it should be like that. Molana Ilyas rahmatullah alayhi said that if you will have good thoughts about other people, then Allah Ta'ala's doors of Allah's mercy will open unto us. If we have this, good thoughts. So my dear brothers, one thing is good thoughts we must have about Allah, but good thoughts about people, this is also necessary. Allah is that being, my dear brothers, challenges will come. Challenges will come, but Allah is that being, my dear brothers, like a short day, Allah Ta'ala makes long and a long day short. This is all in the ability of Allah subhanahu wa ta'ala, but good thoughts is very necessary to be able to do work together. Everyone will do this, inshallah. Do this with punctuality and regularity and cry to Allah Ta'ala in your du'as. माशाल्लाह रायवंडा हजरत तशरीफ लाए थे तो हजरत की कर्जदारी भी हो गई थी और माशाल्लाह आपके हालात भी उस हिसाब से आप हजरत को रहबरी भी फरमाई थी कि आप हजरत आपस के मशवरे से सब चीज़ें करते रहें और कोई बात अगर ऐसी है जिस पर सबका आपका इत्तेफाक नहीं होता तो हजरत से रुजू करके आप हजरत पूछ लिया करें और आपस में मशवरे से आप काम कर लिया करें. तो हजरत ने देखा आपस के मशवरे से अल्लाह ने ये काम शक्ल बना दी. आगे भी इंशाल्लाह इस तरतीब पर बात रहेंगे, मजबूती से शक्लें करेंगे तो आगे भी अल्लाह राहें हमार कर देंगे, इसलिए फ़िक्र के साथ. और ये जमातों की अभी कल आपने 20 का खाका सुनाया था, 20 जमातें, लेकिन अभी जो मजमा खड़ा किया वो करीबन 5 जमातों जितना था. तो इन जमातों की वसूली भी करनी है और मुकम्मल भी करनी है, ज़रा इसकी भी फ़िक्र कर लें. So my dear brothers, as has been mentioned of the seniors from arriving, etc.,
that everything that we do, we have to do with mashura. And if we do everything with mashura, my dear brothers, then we will carry on with the work. But if there's any points that we disagree upon, if there's any issues that you people have that you disagree upon, it has been told to you, then write to the elders in order to resolve whatever issues that we've got. So keep that point in mind. And then also, my dear brothers, yesterday it was told to us that approximately 20 jamaats we are preparing to send from the Ijtima. But when we look at the majma that stood up, approximately that probably 5 more jamaats that are coming up. So make sure you follow up on all those jamaats and make an effort to send them all in the path of Allah subhanahu wa ta'ala. Only 5 jamaats. They say the people who stood up, they look like only 5 jamaats. So we must make the tartiba, the others they must come out. Yes. Where did we make effort on that? ہر 2 سال کے بعد پرانے بھی نئے بھی آتے رہے وہاں کے ماحول میں. ہر تیسرے سال میں وقت لگانے کے لیے وہاں آتے رہیں گے اللہ کے پاس. After every 2 years, the 3rd year, to keep on coming there in the environment, India, Pakistan, Bangladesh, keep on sending the brothers, keep on coming with the new brothers as well, the old workers as well. And secondly, 2 brothers for the khidmat should also be sent. 2 brothers for 2 months terti, that also you sent there. اسی طرح ہمارے حضرات جو ہیں ابھی آئے بہت ہی لوگوں سے سنا ہے کہ بہت فائدہ ہوا. تو ہم شکر ادا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ایسے ہمارے پر لیکن وہ آگے اتنی قربانی دیتے ہیں. ہم بھی شکر ادا کرتے ہیں. کہہ رہے ہیں جی آپ حضرات کا بھی شکریہ. آپ حضرات قربانی کر کے ہمارے پاس تشریف لائے ہیں. 75 میں 77 میں حضرات آئے تھے. اس کے بعد اب آپ حضرات تشریف لائے ہیں. پورے علاقے کو بہت فائدہ ہوا آپ کے آنے سے. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اللهم أقبل بقلوبنا إلى دينك وأقبل بقلوب جميع المسلمين إلى طاعتك. اللهم إن قلوبنا ونواسينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا وإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم كن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. ربنا وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى.